Bonswar, en lot bilten an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit. Reprezantan Sesel kot Labank Mondyal i met Prezidan Danny Faure azour lo bann proze priyorite ki sa labank pou finanse. Peser Praslin, La Digue i rezet propozisyon kot serten landrwa dan lanmer pe ganny propoze konman rezerv. Sesel in ganny envite pour partisip dan en rankont enternasyonal lo devlopman dirab ki pou fer le 21 ziska le 23 Novanm La Réunion. Lanmerik in anonse ki i pe sorti dan Konsey Nasyon Ini pour Drwa Imen. Nouvel an detay aprezan. Direkter Egzekitif Labank Mondyal pour Group Lafrik, Msye Andrew Vumbi, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure State House sa apremidi. Le de dirizan in diskit plizyer size, tel ki devlopman lenfrastriktir kot sekter prive i kapab partisip dan kad partenarya sekter piblik ek sekter prive. Board Direkter Labank Mondyal pou zwenn mwan prosen pour diskit bann proze devlopman ki sa labank pou finanse, an kontan bann proze pour Sesel. Direkter Egzekitif Labank Mondyal pour Group Lafrik 1, Andrew Vumbi, i reprezant Sesel lo sa board. I ti fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Faure bomaten pour met Prezidan azour lo bann proze priyorite ki sa labank pou finanse, an partikilye bann proze lenfrastriktir kot pou annan partisipasyon sekter prive. We focused on infrastructure issues relating to energy. We focused on the port. We focused on the connectivity, the tunnels, and the whole framework of infrastructure development in the country. We were also delighted that His Excellency focused really on the private sector-led growth going forward, to really limit the public sector in terms of financing of the infrastructure. So we also discussed innovative ways of financing this huge infrastructure gap and program, and we are looking forward to working with the government to come up with innovative ways of financing this huge infrastructure program which the government has put on the table. Prezidan Faure avek Msye Vumbi ti osi pas an revi pozisyon Labank Mondyal pour finans bann proze dan sekter lekonomi ble. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ki ti asiste rankont ant Prezidan avek Msye Vumbi, in dir ki lagreman pou ganny finalize komansman mwan Zilyet. Akoz an Fevriye, letan bann partner ti vin Sesel, nou ti annan prosedir pe finalize. E aktyelman la, tou bann konteni legal, akoz i annan bokou bann dokiman ki'n bezwen ganny finalize, akoz ou pe koz avek, non zis pa avek partner Sesel, me avek bann lezot lenvestiser. So, aktyelman la nou fek ganny the final draft dokiman, e sa in ganny sirkile avek tou bann partner, se nou kontan gouvernman, bann lezot partner envestiser, zot pe fin donn zot final lagreman lo la, e once ki sa i fini, nou ekspekte by first week of July pour nou finalize everything. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti form par delegasyon Sesel kot sa rankont apremidi. Peser Praslin, La Digue i dir ki zot pa dakor ki serten parti nou lanmer pe ganny propoze konman rezerv, parey otour Zil Denis ek Bird, akoz sa i de landrwa kot zot ganny bokou pwason, sirtou pandan letan vandswet. Zot ti pe donn zot lopinyon lo sa propozisyon plan lamenazman en parti nou losean, oubyen Marine Spatial Plan ki ti lanse ofisyelman an 2014 e sipoze konplete an 2020. Gouvernman Sesel ti deside pour protez 30% nou zone eksklizif ki annan en sirfas 1.374 milyon kilomet kare e ki reprezant 0.04% nou losean. Sa plan lamenazman lanmer pe propoz nouvo landrwa proteze e finansman pour siport lenplimantasyon sa plan pou sorti dan sa fon apele SECAT, ouswa Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, ki ti ganny kree an 2015 pour lesanz en parti nou det. Zisteman, Minister Lanvironnman, Lenerzi, Sanzman Klima e Nature Conservancy ti prezant sa propozisyon plan avek bann peser Praslin e La Digue pour ganny zot lopinyon dan en rankont ki ti fer kot lotel Oasis, Grand Anse Praslin. Sa dimoun dan vandswet kekfwa i annan son pti bato, en mini marine, sa ou pe zourit, se konman i al fer en pti keksoz. Parey i pe demann ou kote sa bann dimoun pou ale. Si nou bar partou, sa bann dimoun dan en pti fiberglass kote i pou ale, pour li ale al rod son zourit. Lobzektif MSPE, wi, pour nou, konman pour 50% landrwa proteze. 15% ladan i pour bann landrwa ki nou manage, pa ki nou fermen net. Ok, sa i enn. Me i annan ankor de lezot obzektif. Dezyenm, i pour nou pous sa blue economy agenda. Pour nou pous sa, fodre nou permet nou bann peser lokal. Responsab proze pour sa plan lamenazman en parti nou losean, Elena Sims, i dir ki lafen Fevriye, ti annan de landrwa ki ti ganny gazete konman landrwa proteze. I annan enn tou otour Aldabra ki ganny gazete konman en Marine National Park. I annan enn sorti Amirante ziska Fortune Bay, Coëtivy. E li in ganny gazete konman en Area of Outstanding Natural Beauty. E i plis for lo kote sustainable use. Sa bann landrwa in ganny gazete, selman zot lenplimantasyon pou konmans apartir 2020 onwards. Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima, Wills Agricole, i dir ki sa plan i enportan pour adapte nou avek sanzman klima. Msye Agricole i dir grander nou zone ekskliziv i vast, e Sesel i bezwen fer sir lefet ki bokou nou bann resours i sorti dan lanmer, enkli aktivite touristik ki pilye nou lekonomi i depan lo lanmer, alors pei i bezwen met bann polisi e mezir an plas. Enn, premyerman, nou annan bann lekipman adekwa kot nou kapab monitor tanperatir lanmer, par egzanp, kot ler i sanze, nou konnen sa i kapab afekte en resif koray ouswa bann koray an zeneral. Akoz nou konnen ki kot en resif koray i enportan annan sa baryer ki protez lakot. E osi, i enn bann landrwa kot bann touris i kontan al vizite, al vwar, fer snorkeling, regard tou bann kalite resours maren ki annan dan sa area. E la kot sanzman klima, monitoring i enportan. E nou bezwen annan sa bann lekipman de baz ki fer nou, ed nou pouvwar detekte ki si sa bann resif ou sa bann koray i annan en threat, kot kapab annan blansisman koray. Konsern bann peser dan sa diskisyon ti for lo Mahe Plato, bann zil pros ki zot frekante, sirtou letan vandswet. Chairman Lasosyasyon Peser e Propriyeter Bato, FBOA pour Praslin, Marc Gontier, i dir ki annan enn de pwen dan sa propozisyon plan ki zot pa dakor, sirtou serten landrwa kot bann lotorite pe mazinen met rezerv pa dan lavantaz peser, e la in donn legzanp Bird Island e Denis, de landrwa ki bann peser i al lapes en kantite. Si ou al dan Curieuse laba, i annan en marine park, nou'n demande pour peser tyonbo labwet avek en ranger si fodre. Zot ti dir nou non, personn pa'n agree, me selman mon ti pe demann zot sa kestyon, ki mannyer zot fer farm pearl dan Curieuse Marine Park. Tandis ki Chairman Lasosyasyon Peser La Digue, Ray Payet, i dir ki sa propozisyon plan in ariv lo en staz avanse e zot santi ki bann peser La Digue pa'n ganny konsilte ase. Akoz vi ki zot ki dan lapes, zot ki konnen ki sezon, ki landrwa ki zot ale, e zot pa pe vreman ganny konsilte. E bokou landrwa aprezan i pe ganny ranfermen, e sa i limit landrwa ki nou bann peser i annan pour al lapes. Responsab proze i dir ki i enportan ki tou konsern bann peser i ganny mete dan sa plan amenazman nou losean. Lasanble Nasyonal in konmans diskisyon lo en mosyon ki pe demann gouvernman pour revwar striktir e toudswit met plis resours a dispozisyon Komisyon Kont Koripsyon. Sa avek bi fer li vin pli efikas. En mosyon prezante par manm Lasanble pour Saint Louis, Sandy Arissol. E Msye Arissol ti dir ki an vi lakantite e lenportans travay ki sa komisyon i annan pour fer, e osi lekspektasyon piblik ki anvi vwar aksyon, sa lazans i bezwen travay avek plis efikasite. Letan i ti pe prezant sa mosyon pour demann plis resours pour Komisyon Antikoripsyon e osi pour revwar son striktir avek bi fer li vin pli efikas, Msye Sandy Arissol ti fer remarke ki pandan sa bann dernyen mwan, bokou lenformasyon in ganny diskite e devwale dan bann sesyon Lasanble. I dir ki aprezan piblik i anvi war aksyon ki pe ganny pran. I dir parfwa dimoun i konfize lo rol ki Lasanble i annan, kot zot krwar Lasanble i li menm gard e osi ziz. I dir ki travay Lasanble se pour kestyonnen e met lekleraz lo diferan keksoz ki pe arive dan pei, e ki apre sa se bann diferan lazans ki pas a laksyon. Topik konversasyon se pa lot, ki pe arive? Nou pa tann nanryen. Eski nou larzan pou retournen? Eski sa bann bout later pou ganny rann? E zot pli gro kestyon, ki Lasanble Nasyonal pe fer? Msye Arissol ti fer rapel ki prozedlwa pour kree en komisyon antikoripsyon ti pase le 22 Mars 2016. I dir ki pour sa komisyon kapab fer en pli bon travay, i bezwen annan en pli bon bidze. Sa i ava fer ki zot ava ganny bann bon investigator, pli profesyonnel e pli eksperyanse. Ek plis bidze, i ava annan ase training pour tou bann staff. E plis reminerasyon, i ava fer ki bann ka koripsyon pa ava konmans anndan menm kot zot, kot sa komisyon, parey nou'n tande tou resaman dan lemedya. Msye Arissol ti dir ki komisyon i bezwen annan pli bon relasyon avek biro Attorney Zeneral, avek bi fasilit son travay. I dir pli enportan, i bezwen ganny sipor sorti kot gouvernman. I devret annan lamannman neseser lo lalwa pour ki ava fer ki tou sa ki'n abiz zot pouvwar e ki'n angaz zot dan bann pratik koripsyon, zot ava rann kont ek lakour. En tribinal i devret ganny kree avek pouvwar lakour ki ava ganny gide par enn nou ziz ki spesyalize dan sa domenn e menm train bann ziz an relasyon avek sa domenn. Avek en komisyon ki annan plis pouvwar, i ava annan lotorite pour kestyonn bann endividi lo zot byen an relasyon ek sa ki zot annan. Msye Arissol ti osi kestyonn konpozisyon sa komisyon, an dizan ki i annan lezot fason fer li vin pli efikas. Eski pa in ler pour nou menm regard nesesite annan sa set manm e menm demande si CEO Komisyon Antikoripsyon pa ti a kapab li menm azir egzakteman konman Komisyoner Lapolis, ki li i annan en lyen direk avek biro Attorney Zeneral letan i santi ki en lofans in ganny komet? Sa dan li menm ti a fer en gran rediksyon dan bidze ACCS par omwen 3 milyon. Le de manm ki ti entervenir lo sa mosyon ti siport loter mosyon pour dir ki finansman ki sa komisyon i gannyen pa ase. Dan ankor de trwa mwan, nou pou reasiz ankor otour sa menm latab pour nou get bann alokasyon bidzeter. E mon ti a kontan ki bann manm, ler nou asiz pour fer sa legzersis bidzeter, nou met an perspektiv lefet ki ler nou donn plis mwayen sa lazans pour li fer bann envestigasyon, i annan gran sans ki bann benefis ki nou pou gannyen an retour i pou plis ki sa larzan ki nou pe depanse. ACCS i bezwen osi non selman al investigate bann case, be fer en kanpanny ledikasyon pour edik nou pep kisisa koripsyon, ki mannyer ou detekte li, me pli enportan, bann dimoun ki ganny konfye responsabilite pour met an pratik en leadership lo en standar ki dezormen ou pa komet en krim kont ou lorganizasyon e piblik. E demen, Lasanble i repran son travay. Lo progranm i senk mosyon. Parmi sa bann mosyon, i annan enn par dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ki pe demande ki sa sonm pros 70 milyon 500 mil roupi ki ti'n ganny sispann dan bidze 2018 i ganny large. Lasanble pou osi kontinyen diskisyon lo mosyon Msye Waven William, manm Lasanble Grand Anse Mahé, ki pe demann gouvernman pour fer li son priyorite pour lalit kont kriminalite dan pei. Diskisyon pou osi kontinyen lo sa enn mosyon par Msye Sandy Arissol. Lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel ek Moris, Mariana Stahl, in vizit sant ki kordin loperasyon pour asir sekirite lo lanmer dan larezyon. I ti'n al laba pour vwar bann devlopman ki'n annan e diskit plan loperasyon sa sant. Anbasader Stahl i dir i swete ki letan i vizit sa sant ankor laprosenn fwa, i ava'n konmans fonksyonnen. Sa sant ki kordin bann loperasyon maritim dan larezyon i baze dan batiman Reflex 3, kot baz gard lakot ti ete Bois de Rose. Avek lakantite, kalite krim lo lanmer ki pe ogmante, bann pei dan larezyon in vwar li neseser pour inifye zot zefor pour lit kont sa bann krim ki pe arive, sirtou dan Losean Endyen, parey trafik drog, trafik imen, latak piratri, parmi lezot. Se pour sa rezon ki en tel sant in ouver. Pour lemoman, sa sant napa resours imen pour kordin son bann loperasyon. Anbasader Mariana Stahl in zwenn avek direkter sa sant, depite e konseye spesyal pour Minister Zafer Entern, kot la zot in diskit lo kwa ki'n ganny fer deza kot sa sant e kwa ki reste pour fer pour li kapab konmans fonksyonnen. The EU has been supporting and closely engaged with the countries in the region and improving their maritime capabilities. And I hope that at my next visit when I come, that I would see that there is deployment from various countries at the center and all the various administrative agreements and so would have been signed so that they would become fully operational soon. Sa sant i form parti en progranm rezyonal pour sekirite maritim, MARS, ki finanse par Linyon Eropeen e i pou fonksyonn an etrwat kolaborasyon avek en lot sant rezyonal ki baze Madagaskar. Kolonel Georges Adeline, ki direkter sa sant rezyonal ki baze Mahé. I bezwen annan en rele ki ganny pran lo nivo rezyonal, nou bann pei ki dan larezyon, pour nou kapab nou osi, si par azar i annan keksoz ki devlope, ki nou bezwen en zefor kolektif, mon pe koz lo nivo rezyonal, i ava annan sa sant la ki a debout pour reprezant larezyon. En sant letan in konmans formen. I pa en sant ki le zour a landmen ou pe kapab fer tou travay, akoz i annan bann preparasyon ki bezwen ganny fer pour kapab devlop sa sant. I pa zis akoz sa sant i Sesel, en sant rezyonal ki demen, tanto, demen nou dir, OK, nou pe al fer loperasyon. Nou bezwen vreman kadre nou set up byen lo nivo legal, en fason ki letan nou operate, tou dimoun i satisfe lafason ki nou operate. Kolonel Adeline i swete ki dan prosen 5 a 10 an, Sesel i ava annan ase resours ek lekspertiz pour lit kont okenn lensidan ki relye avek krim lo lanmer. Sekreter Zeneral Commonwealth, Madanm Patricia Scotland, pou envite doner kot selebrasyon pour mark 42yenm laniverser lendepandans Sesel. Departman Zafer Etranzer in dir dan en kominike ki prezans Madanm Scotland i reprezant sa bon relasyon ki Sesel i kontinyen annan avek Commonwealth. Sesel ti zwenn Commonwealth an 1976, lannen lendepandans. Madanm Scotland ti ganny apwente konman premye madanm e sizyenm Sekreter Zeneral Commonwealth an Novanm 2015. Sesel in ganny envite pour partisip dan en rankont enternasyonal devlopman dirab ki pou fer le 21 ziska le 23 Novanm La Réunion. Sa rankont pe viz sirtou bann antreprener ki dan biznes eksportasyon prodwi, kot zot ava ganny sans aprann plis an partazan konesans avek lezot pei dan larezyon. Export Réunion i regroup bann antreprener, eksportater ek partner finansyer La Réunion e osi lo nivo enternasyonal. Sa lannen, sa klib pe selebre 20 an legzistans e i pe envit 400 partisipan sorti La Réunion menm, Moris, Madagaskar, Sesel, Mozanbik, Komor, Mayotte, Kenya, Sid Lafrik ek bann pei Lazi pour zwenn Sen Deni dan en rankont lo devlopman dirab ki pou fer le 21 ziska le 23 Novanm. Bann topik tel ki agronitrisyon, lasante ek sekirite saniter, lekonomi ble, lenerzi renouvlab, lekonomi ek konstriksyon bann lavil entelizan, smart cities, pou ganny adrese. Vis Prezidan Klib Export Réunion, Mandro François, i dir ki sa en loportinite pour bann partisipan, sirtou bann ki dan biznes, aprann bann pratik biznes ki bann pei vwazen i fer. On choisit des thèmes qui sont sensibles. L'économie bleue, bien sûr, on est des îles, donc nous sommes au milieu de l'océan. Donc, une de nos ressources d'avenir, eh bien, ce seront les océans, c'est la mer. On sait très bien que on a encore plein de choses à découvrir. On parlait tout à l'heure d'algues, de production d'engrais à partir d'algues, d'engrais bio. Ça, par exemple, ça intéresse La Réunion, parce que la réglementation européenne à La Réunion pour la culture des cannes, de la canne à sucre, eh bien, commence à interdire les engrais chimiques. Donc nous avons besoin d'engrais naturels, d'engrais bio. Là, vous voyez, c'est une forme de coopération. On pourrait, pourquoi pas, il faut voir, mais importer votre engrais d'algues vers La Réunion pour pouvoir assurer la croissance de nos cannes à sucre. An 2017, La Réunion ti fer en reveni 533 000 ero avek bann prodwi ki eksport Sesel. E Sesel, li, i ti fer 735 000 ero avek bann prodwi ki ti eksport La Réunion. Anbasader Lafrans pour Sesel, Lionel Majesté-Larouille, i dir ki menm si Sesel pe eksport plis La Réunion, i bezwen asire ki annan omwen de kontra mazer ki ganny sinyen ant Lafrans, La Réunion ek Sesel an partikilye avek bann biznes La Réunion, avan son manda i terminen. Les entreprises réunionnaises sont présentes dans tous les appels d'offres qui sont faits par le gouvernement seychellois, par PUC, par CEPEC, par, que sais-je, beaucoup d'autres entreprises publiques et privées seychelloises. Il faut que nous puissions réussir à ce que les entreprises réunionnaises bénéficient de ces appels d'offres et remportent des marchés qui montreront, c'est ce qui montrera que vos efforts, nos efforts communs et nos économies qui doivent et qui sont complémentaires doivent et peuvent réussir. Sekreter Zeneral Lasanm Komers ek Lendistri Sesel, SCCI, Madanm Iwana Pillay, i dir ki sa i en bon loportinite pour Seselwa. E nou ti a kontan ankouraze ki Seselwa i venture dan exportation. Akoz i annan bokou bann keksoz isi ki nou kapab fer a o kalite pour nou export dan bann pei rezyonal. E si nou kapab, par egzanp, sa ki La Réunion pe prodwi, nou kapab enporte ki bon pour Sesel, e nou at the same time, sa ki nou pe prodwi, nou export, i vin en lesanz. E akoz mon krwar nou tou, sa bann zil nou ptipti, e nou tou nou annan menm bezwen. Ler nou asize, nou koze, nou regarde, nou tou nou annan menm bezwen, e mon krwar nou tou nou devret travay ansanm. Zofisye Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil pe kontinyen progranm lanrezistreman pour zabitan ki napa en travay. Depi semenn pase, zot pe fer sa legzersis Roche Caiman. Zot in dir ki sa lapros portaport i enn ki tre efektiv. I annan 731 lakaz Roche Caiman. Pandan sa bann zour, en group zofisye lanplwa pe pas kot sak lakaz pour anrezistre bann dimoun ki napa en travay. Jacqueline Nancy i en zabitan Roche Caiman. Pour li, sa linisyativ i enn ki pozitiv. Mon byen kontan mannyer zot pe fer, konmsi i en keksoz ki bon pour bann dimoun ki annan bann zanfan ki pa le travay. Wi. Minister responsab pour lanplwa i dir ki sa progranm portaport i mars byen. Parey dan bann lezot distrik, nou pe ankouraz bann dimoun pour anrezistre, sirtou bann zenn ki pa pe travay. Akoz nou kapab ed zot pour zot ganny en plasman. Nou'n fer sa avek Les Mamelles ek Corgat Estate, so nou ekspekte en pe menm lapros osi pour Roche Caiman. Pandan sa legzersis, zot rikord tou dimoun ki annan 15 an e plis ki napa en travay. Sa bann dimoun i osi kapab anrezistre pour progranm URS. Sa progranm pou ed bann dimoun ki pe rod en lanplwa pour konmans travay dan en landrwa lo serten kondisyon pour en serten kantite letan. Si sa dimoun i travay byen, sa landrwa travay i apre anploy li. Lo kote ladministrasyon distrik Roche Caiman, zot dir ki sa linisyativ ti neseser dan sa distrik. Mon krwar i annan nesesite pour fer en legzersis parey, akoz mon pe regarde, i annan bokou bann zenn ki pe apros ladministrasyon distrik ki pa pe travay. E mon krwar si nou travay ansanm avek Minister Lanplwa pour vini, pour nou kapab anrezistre zot, i pli bon pour zot ganny en lanplwa. Sa legzersis i ekspekte kontinyen sa semenn. Minister Lanplwa in dir ki zot pou kontinyen sa legzersis dan lezot distrik alavenir. I neseser pour zanfan e adolesan konn plis lo lakour ek lalwa pour bann miner. Sa i pour zot konnen ki annan konsekans pour zot aksyon, menm si zot anba laz. Sa i enn bann pwen for pandan en rankont ki platform ki regroup sosyete sivil CEPS in organize pour edik zenn lo lalwa pour miner. Sa rankont in deroul anba tenm Let's Talk About Juvenile. An 2016, lakour pour bann miner ti rikord 43 ka. An 2017, 65 ka. E ziska Me sa lannen, sa lakour in rikord 17 ka. Sa bann statistik i ase alarman e dan bokou ka, se bann garson ki pe pas ankour. Zisteman, konman zefor pour redwir lakantite ka ki sa lakour i gannyen e an retour ed nou bann zenn, platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, in organiz en kozri lo lalwa pour bann miner anba tenm Let's Talk About Juvenile. Over 3 years, nou apepre 157 cases ki'n pas devan sa lakour. Pour mwan, i alarman, e baze lo sa bann lenformasyon nou gannyen, nou CEPS nou anvizaze anmenn li en pti pe pli lwen. al ver lekol, al sansibiliz bann zenn, al edik zot lo ki pe pase devan lakour, petet nou kapab redwir en pe sa bann ka e anmenn en kontribisyon sorti kot sosyete sivil itself. Sa bann etidyan lekol segonder ti ganny sans konn plis lo lakour pour bann miner, mye koni konman Juvenile Court, bann lofans ki zot pa merit pe komet, e en pe bann ka tre sokan ki sa lakour i parfwa bezwen zize. Pli gro parti ofans i sexual assault. Apre indecent assault. Assault ki okazyonn dimal. Enn bann pwen for dan sa rankont i se ki i annan en nesesite pour revwar bann lalwa pour bann miner, pour ki lalwa pour fiy i egal avek bann garson. Sa i akoz souvandfwa se bann garson ki bezwen fer fas avek konsekans ankour, kan lanket i montre ki toulede, fiy konman garson, i annan en rol pour zwe pour komet sa lofans. CEPS in dir ki zot pou anmenn bann rekomandasyon ki'n sorti pandan sa rankont kot bann lotorite konsernen pour evalye si sa bann rekomandasyon i merit ganny konsidere. Etidyan S3 e S4 sorti dan lekol segonder lo Mahé e Praslin ti partisip dan en latelye 3 zour. Sa latelye in organize par lasosyasyon Stand Up Step Up Seychelles an kolaborasyon avek lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless. Apre sa latelye, bann etidyan pou enplimant en proze lo bullying dan zot lekol. Never give up on your goals. Having potential. If you fail, try again. Your mind controls everything. Pour konmans sa latelye, bann etidyan ti servi bann fraz pour ede motiv zot pour sa premye zour. Bi sa latelye se pour sansibiliz bann etidyan lo fason pour fer fas avek bullying dan lekol, mannyer pour travay an ekip e donn zot plis bagaz pour deservi zot responsabilite. Pandan louvertir sa latelye, Angela Gianni, ki Miss Seychelles Plus 2018, ti rakont son leksperyans konman en viktim bullying. I pa ti fasil, fransman, me selman ek determinasyon, mon ti annan bokou kouraz pour mon kapab fer li. Mon ganny bokou bullying, kanmenm mon adilt, nou osi nou ganny bully, pa zis zanfan, dan social media, lo Nasyon. So, selman mon ti pran li dan mon menm, mon ti pran li konman en challenge ki mon ti pare pour mon debout anver sa bann kalite bullying, e ki in the end mon kapab fer li. Bann etidyan i dir ki sa latelye pou ed zot bokou dan lekol e dan zot kominote. Dan mon lekol, mon kapab war mwan ki enn de lider, mon ti a kontan vin en lider pour kapab ed mon lekol, sirtou ek bullying. Well, i pou ed ou avek ganny sa konesans ki mannyer bullying i afekte lavi marmay. I kapab donn ou konmsi bann problenm grav. Selman mon war li en bon leksperyans pour marmay konn plis lo topik. Reprezantan Cable and Wireless, Arthur Lopinto, i dir ki i swete ki sa latelye i a ed sa bann etidyan partaz zot konesans avek lezot etidyan dan zot lekol. We are tackling something that represents a social ail that we have here in Seychelles. We can call it a problem, we can call it an issue. An issue and a problem remains such if we don't address it. And that's what we hope to do, continue to do this year in 2018. As ambassadors of this cause, we hope that following this workshop, that you'll be able to spread the message and that we can tackle this very, very important social problem that we have here in our beloved country. Chairman lasosyasyon Stand Up Step Up Seychelles, Trevor Louise, i dir ki son asosyasyon pou kontinyelman travay an kolaborasyon avek Cable and Wireless pour organiz lezot aktivite ki relye avek bullying. Lannen 2017, letan ou'n kapab war nou'n vin avek bokou awareness, ok, bokou aktivite ki pou raise awareness lo li. Me pour sa lannen, an kolaborasyon avek Cable and Wireless, pou annan plis bann aktivite ki nou pou fer ki more action oriented. Par egzanp, la zot in kapab war nou vin avek sa workshop, byensir nou pe ekip sa bann marmay pour donn zot bann skills, leadership skills, e osi pour fer zot vin anbasader. Tou keksoz ki ler ou konmans li, i bon ki ou annan en kontinyasyon, i bon ki ou annan serten follow-up. Se sa ki konman en lasosyasyon nou pe donn zot sakenn tou le mwan en serten proze pour zot enplimante dan zot lekol ouswa kominote, pour asire ki i annan sa kontinyasyon, kot nou prezan nou donn zot sa coverage e nou egalman donn zot sa sipor. Sa lasosyasyon i swete ki sa bann aktivite ki zot pou kontinyen fer a ede redwir lakantite bullying ki arive kot lekol. En group dimoun in aprann plis lo bann parol sanson Patrick Victor. Sa ti pandan en seremoni kot en group etidyan Liniversite Sesel ti pe fer en prezantasyon lo serten son bann sanson. Patrick Victor ti annan anviron 20 an letan i ti konmans sante. En pe plis ki 40 an pli tar, avek bann sanson tel ki Parol, Soline, Donn Li en Rev, Sheila, parmi lezot, sa santer i enn parmi bann pli renonmen Sesel e osi dan larezyon. Je veux vous présenter la chanson Donn Li en Rev de Monsieur Victor. Il y a trois thèmes qui nous sautent aux yeux. D'abord, on a la division sociale qui n'est pas apparente aux premières vues. Dans l'exemple, nous voyons clairement qu'on parle des gens qui en a et ceux qui en a pas. Par exemple, ou bwar pour 50 roupi, me 50 sou refiz li. Zisteman, en group etidyan trwazyenm lannen ki pe etidye langaz franse kot Liniversite Sesel in fer en prezantasyon lo son bann sanson. Pandan 3 an, zot in analiz bann travay bann lezot ekriven, artis lemonn antye. Donk, dan trwazyenm lannen, zot bezwen analiz en travay en Seselwa. E bann etidyan, zot in pran en an pour zot travay lo diferan laspe sa ki in fer. E ozordi, zot in swazir en sanson pour prezant avek lodyans. E wi, sa i kont en gran parti pour zot rezilta final. An tou, sa artis i annan 10 album avek laplipar son bann sanson ki an kreol, lezot i an angle ek franse. Bann ki ti la ti ganny sans pour konpran plis lo literatir wit sanson Patrick Victor. Sa ti Donn Li en Rev, Koste Pep Losean Endyen, Parol, Lalimyer Fler e Ou, Soline, Konman Trouv Lanmour, Pa Plere ek Zwe Sa Lanmizik. Tout de suite, dans le premier couplet, à travers les mots indien et lanmen, où j'ai mis en rouge, vous pouvez voir, on observe une rime suffisante. La rime suffisante apparaît lorsqu'il y a une reprise de groupe de voyelles et de consonnes. Lo son kote, Patrick Victor i dir ki i ti tre enpresyonnen par prezantasyon sa group etidyan. Parey serten dimoun ti pe dir apre ler in fini, anfen, ti pe demann mwan, ti dir mwan ki ou pa ti ekspekte ler ou ti ekri sa bann sanson, en kantite lannen pase, pour dir bokou lannen pli tar, bann zenn etidyan liniversite, ki petet zot menm zot pa neseserman viv ler sa bann lanmizik ti ganny ekri, fer, lanse, pour analiz li dan fason ki zot in analiz li. Donk, mwan, wi, mon ti vreman etonnen e apresye mannyer zot in prezant li. Apard ki lanmizik, Patrick Victor i osi koni pour son bann pyes teat, tel ki Lakaz Kreol, Fanmir Seselwa ek Castor. I dir ki lenfliyans i fer ki sak zenerasyon i annan son prop stil literatir, me i annan en mankman fasilite pour ankadre sa bann zenn talan. Tre, tre dezapwentan lo pwennvi fer mwan ankoler. I vin parey nou dir dan sa metye, sa bann talan la, i parey en bon zoranz, kan en bon zi ladan, ou sis li ziska ler i vin lamasik, apre ou zete. Nou deza annan tou bann atou avek nou pour nou kapab fer pli byen. Rode ki pe annan dan nou pei, ki pozitif, e apresye li. Wi, parol, ou aranze parey ou deranze. L'emploi de l'adverbe oui au début de ce vers peut s'apercevoir comme une assurance que la parole nous aide beaucoup, mais il y a des circonstances où ce n'est pas toujours le cas. En tel aktivite ava permet sa wit etidyan ki pe al termin zot letid kapab servi sa ki zot in aprann pour osi kapab fer lanaliz dan lezot langaz. Nou mersi ou pour swiv sa bilten. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.